Peko pa acholi dit dit mo kit mo keken acholi me acwak lalonyo keken ka in itye lacan ki iloko lok nining ka iloko nining aye peke ento pien nge ma tye cene weng nge me lalonyo weng ka itye ka lok weng kit tye ka bongo lok nongo kitye ka maro kit mo keken kit nge mugamo lonyo ma gitye ka pii nyo limo nati eni gimaro gimaro kit mo keken and bene gipe tamo they don't care ni the repercussion me ngo me lonyo eni me lonyo ite pii is very dangerous gipe tamo ineno and to make it worse gin gimaro cente ento komgi wac ineno ento nongo pol tyen gin okwor pien gimaro cente ento komgi wac gipe ngeyo tiyo cente ineno iye pud gin luleke luleke gire luleke gimaro cente ento gin bene gitiyo cente gitiyo kit mo keken ineno gipe yero ki bulu kene jami mogo jami me yugi yugi mogo eni peke bot luleke ineno pi moni keken bene en weko ngo ka gwok ca kene wote mukene tye mogo ma nongo tye cok bedo angete myero igwokke ki wote pien romo tic ki wote cawa mukene weko cawa mukene itamo tam ma nongo cwinyi cwer wai pingo won wote-ni pe oruko gambut me cito neno min wote-ni pien ka oruko gambut me cito neno min wote-ni onongo kene pe okelo peko man won wote-ni otimo bal owoto ki tyene nono wek okelo bal pi moni keken awinyo jo mukene tye ka lok ni aa kono ngete dit loyo otim bocmi kono ongogi alright let me agree I can even accept ni nget ca ma oloko ni gin ngo dit loyo otim bocmi dong dit loyo otim bocmi yo mubedo nining winye bota en me acel nget ca ma waco ni dit loyo otim bocmi-ki nge ni ka tye ka wot ka tye ka wot wot eni-ni kit otim gin ma tye ka wot kwede piny eni en kore dong calo kor ngo kor okoro nyo calo kore dong calo kor ngo kor dege ngo dege kwin eni what do I mean atye ka mean ni ngo nge ni ka tye ka wot tawe koko keken koko keken bene bedo i kor dano tirr kore dong remo kore awinyo kuman kore dong remo calo ngo kor lee mo calo lee mo onguno lee mo omoko cwak ci onguno tyene o calo lee mo omoko cwak ci onguno tyene o kore remo keken me kare wode nongo to kare wode wang oto otime wang oto otime ka otang ka otang abulu wucak lubo kong rikode kong wucak lubo rikode ka ma te wode wang oto otime remo remo dong obedo kore lee mo kwako onguno me acel eno me aryo otime pe tye ngo otime is not a member of of gay or jo me ngo homosexuality. Onongo pe agents so nge ma watye ka compare ki tim ngo rumors tye ni ngo en is among the gays guys nyo homosexuality guys nyo agents pa homosexuality guys ineno. Ma inongo ni ngo en tye ka gamo cente i kabedo aryo gamo cente i Uganda kany ki cito gamo cente me agent me gay nyo cente me ngo homosexuality ci en pe romo loyo tim boys nining ci en pe romo loyo tim boys nining wungeyo cente me gay kit dit kwede wungeyo cente me gay kit dit kwede cente me gay dit pul ci ngene pe romo loyo tim boys nining pe mono keken ngete bene ngo Dong oloyo tim yo me acel kede pien ngo en cwako kakane keken en otim bocci pe yero koni bedo alur bedo lango bedo acholi otim pe yero en oweko inongo ni ngo ka icito i alur weng imaro tim icito bot leng weng imaro kit mo keken pe otim pe yero ineno co en oloyo tim yo me ngo yo me ngo en cwako kakane keken ineno en mito ngat ma loko lebe keken i tum ineno ento wun acwali weng pe angeyo kwela akwela myero lewic omakwu ba myero lewic omakwu adada pien kit ma Lubanga me polo ngeyo ni wutim bocci ogoyo jami maraco weng wutim bocci ogoyo jami mabeco weng lok weng ma kono dano kong in acwali kong in alur mere lok mere lok i kom kare weng lok eni dong otim dong oloko ya dano tye ka nwoyo anwoya dano tye ka nwoyo lok weng lok me lok me lok me ko lok mabeco ki lok maraco weng mito lok bot acwali bot lango bot alur weng dong lok me dong ngo otim dong ogoyo ki wer yang gitye ka nwoyone anwoya ki dong en otimo boc ki dong en otimo boc me ngo lok ma tye ka lok i kom kare weng tye ka nwoyone anwoya jami ma yang dong oloko con iye ma bene pe moni keken kadi pud jo ma tye ka nywalwe kome ma loko cawa-ni ka onongo ic mo wee latin ni nywalo pud obidongo obino cako loko lok me ngo nongo dong otimme ngo obicako loko lok me ngo lok pa ngo lok ma dong otimme dong oloko iye obino ka nwoyo dong lok ma dong otimme dong oloko yang ineno latin ma pud cel nongo tye-ni ba. Kibinywalo obidongo peko ngo bibino cako nwoyo lok ma yam otim oloko ineno ci pingo pe wupwo i kom wod aryo mene ba ee anga pe ngeyo lok weng ma itye ka loko eni weng otimo dong ogoyo ki wer lok weng i acholi bot lango alur weng ci lok nining weng itye ka nwoyo lok pa otim otim dong ogoyo ki wer ci pingo pe wupwo ah oromo dano twatwal.